العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم إلا ما علمتنا ولا فهم إلا ما فهمتنا. اللهم أكرمنا بالعلم وزينا بالحلم وحبب إلينا الإيمان وكره إلينا الكفر والفجور والفسوق والعصيان. يا ربي من بخجوان إنسانا بو علمي تشوبينن والدليل سنتي وقرآن تشوبينن. برایت مسلمان خودان قدرê mezin di vê xeleka pîroz û mubarek de li ser rûpela me ez birayê we Ebdê Xweda Mihemed Mesûm El-Botanî derheqê meseleta ji meselek ji meselê fiqhê û ez berî ku ez vê mesela henakê ji we re darxînim û ez hinek rohnahî ser bidim. Ez dixwazim gelî misilmana însanê ku ne alim bê di meselê fiqhê de nexebitê. Însanê ku ne ehlê usûlê bê û ne ehlê fiqhê bê û ne ehlê ilmê bê xewdê û mucadelê di ilmê de neke. Îmamê Hakim di Mustedrekê xwe de Ibnu Mace ji hedîsa Ebu Hureyra ku pêxember gotiye salla aleyhi wesellem, Men efta bi fetya men efta bi futya bi gayri thebitin însanekê fetwekê bidê û ji fetwaha nakê jê ne muteekid e, nexwendiya vê fetwaha mesdera wê nizanê, pêxember gotî fe innema îthmuhu ala men eftah. Çi însanê bi vê fetwaha nakê emel dikê gunhê wî însanî ku ev fetwaha jê re daya. Nexasim ku ev însan ne alim bê. Îmam Îbn Sîrîn radiyallahu anhu dibêje, Li en yemûtel mer'u cahila, însan cehil bimre xêrtir e jê re en yeftiye fî dînillahi bi xeyrî ilm. Xêrtir e jê re ku dînê Xwedê Teala fetwa bidê û nezan bê. Gelî bira ema însanek îro dixtor bê, însanek îro muhendis bê. Seyda û alim eleqederî va însanan hebin. Eleqederî pirsgirêkê muhendislikê û mîkanîkê û tixtoriyê û hekîmiyê nabin. Çunku ne meslekê me ye. Gerek muqabilê wê jî însanê ku ne alim bê di meselê fiqhê de mucadelê neke û di meselê fiqhê de ji ber xwe helal û heram neke. Ev meseleke pir mezin e. Rebbil Alemîn gotiye, Wela teqfu ma leyse leke bihi ilm. Tiştê ku tu pê nizanê gereke di ser nesekinê û tê de xeber nedê. Di va mesela ha de îro gelê misilmana ez ser mesela îadeta mêja nîvro piştî mêja cumûê. Îro gelek însan rabûne Yanî dibêje mêja nîro tune ye piştî nîro piştî xutbê û eserê wê nake tune ye û pêxember nekiriye salla aleyhi wesellem. Lê em dixwazin vê meseleha nake vê şeva pîroz û vê xeleka bimbarek em ji we re bidin xuyakirin usûla wê nake. Em ê guhdar bikin û em ê ku qeynaxê wan jî ji kitêbê wan derxin. Gelî Musilmana Doktor Yusuf Xettar Mihemed ji doktorê Şerîa Şamê Xwedê Teala jê razî bê xwediyê kitêba El Edille Sofiye û xwediyê kitaba Mewsu'et el-Xutaba el-Murşidîn. Dibêje çi? Dibêje Ecma'a cumhurul fuqehai min eş-Şafi'iyye wel-Henefiyye wel-Malikiyye wel-Henabile. Cihê yekîtiye di navbeyna her çar mezhebe de ala cewazê zuhrî ba'del cum'a. Ev çi got? Ev çi gotin e? Yanî ev gotin kî dibêje? Şafî û Ehmed û Malik Ebû Henîfe dibêjin caîza kirina mêja nîro di piştî mêja cumûê we zalike lil esbab taliye wextî ev sebebê han tê de peyde bin. Inde teeddud el cum'î fî mekanin wahid wextê camî li cîkî camî gelî birayê xwe dan qedr û qîmet Xwedî Teala fehm û îdrakê bidê we wextî ev cihê han camî piratî lê çêbin. Bi o bidûnî uzrin û bê uzr. Ve lem ye'lem eyyuhel esbeq û nizane kî ewil xutba xwe kiriye. Ew ulimel esbeq yan zan kî kiriye fe'alel baqîn zanibê kî zû kiriye û nikarim nizan kî zû kiriye fe'alel baqîn salatu zuhrî erba'a. Ev kî dibêje gelî bira? Şafiî û Ehmed û Malik û Îmamê Ebû Henîfe. Ev şert ev sebebek sebebê dua ve inde fuqdanê şurut şert min şurut sihhet salat cumua. Ana bêje însanê ku dibêje mêja nîvro koktin heram dikin piştî mêja cum'ê. Ana ka ji wan însanê re bêje. Bêje ma hiye şurut sihhet salat cumua. Ka şertê ku mêja cumûê di şertê di mêj saxlamiya di mêja cumûê de peyde bin çi ne? Nizan ku xutbe ye, di xutbe ne, nizan ku meselen ev xutbe hene ki erkanê wê hene, nizan ku jimara wê heye, nizan ku wextê wê hene, şurûtu sihhet selat in. Ev di sebeb, sebebê siya gelê Misliman e û inde idrak edem idrak el-musalli rik'a. Li cem Îmamê Şafiî, cem Îmamê Şafiî însanê ku werê roja xutbê ku îmam tehiyatû dê ya, ew însan wê gihê tehiyatû xwe lakin di rik'eta nake cem Şafiîya. Li cem Şafiîya wê nîrokê gihaye mêja xutbê rik'eta dawî tehiyatû da, wextê îmam silav kir milê xwe ev însan di rik'etê cumu'ê nake. Wê çar rik'et mêja nîrokê. Gelê Mislimana ev qewlê cumhurê ulemaa ya ino caiz e wextî ev sebebê ha tê de pir bin. Em ê werin gelê Mislimana ji kitêbê ulemaa em ê werin kitêba El Fiqh El Îslamî we Edilletuhu ya Ustaz Doktor Şêx Wehbe Zuheylî di celdê duwa de di rûpela 251 de ka çi dibêje. Belê gelê Mislimana. Doktor Zuheylî dibêje di rûpela 251 cildê duwa de فإن سبقت إحدى الجمع غيرها فهي صحيحة camiyek berî camiyê mêj bike ew nake ewde nake mêja wê rast e û ema ba'deha batil ê wê pey wê nake ra ê ku xutba xwe kirine pey wê xutba pey wê cumua dinê bê mêja wa xutbê ne mu'tede bihi لأنه لا يزاد على واحدة وإن تقارتا تقارنتا فهما باطلتان والعبرة لمن سبق بجي عبرة وقبول ئەو خوتبە ئەو جامیا گو جامیا گو عەول لێ هاتیە کرن ئێ ئەم ئیرۆ ئەم نزان کیژەن جامیە خوتبە زوو کریە دڤر دە ئیحتیاتن عولەما دبێژن ئەمێ بکن. وإن تعددت الجموع الجمعة لحاجة ئەگەر جامی ژ بووی حاجەت ژی پەیدە بوونا بأن عسر اجتماع بمکان واحد یەعنی نکارن ئەڤ ملەتە ئیرۆ قزلتەپا بگشتاییە خوا لجکی کۆم بن جاز التعدد تمام تعدد جائزە وصحت صلاة الجميع على الصح على الأصح بێژێ مێژا گشا ئیرۆ تمام ڕاستە و دروستە زوحەیری دبێژێ ئەم بێژن وەڵاتەکی هەرێما قزل تەپا ئەم نزان کی جهێ جامی ئیرۆ تێرا گشتکی ناکن هەریکل جامی کێتکێ زوحەیری دبێژێ مێژا وان گشا ساغلەمە بەلێ سواء وقع إحرام الأئمة معا أو مرتبة ئەگەر ئەڤ ئیمام تەکبیرا وان ئیحرامی گشە پەڤرە ئەم پەی هەڤێ وسن الصلاة الظهر احتیاطا کەرەم کن دیجا بژێ سنەتا تمێژا نیڤرۆ عەودە بکێ احتیاط یەدەک یعنی بەلێ گەلی مسلمانە ودبێژێ زوحەیلی وصلاة الظهر بعد الجمعة کرنا مێژا نیڤرۆ پشتی مێژا جمعە ئیما واجبە یان واجبە لەسەرتە ان تعدت الجمع الجمع لغیر حاجە، مێژا نیڤرۆ واجبە لسەر ئینسانێل مێژکەر پشتی مێژا خوتبێ وەختێ گۆ جامی بچێ بن نەب حاجەت یانی جامی ئەنی جامی بەنێ نەلازم بچێ بن گەلەک جامی هەنە گەلەک ناکەن بەلێ و دبێژێ وكذلك قرر المالكية على الراجح ئەڤ قەولێ مالکیایە یان ئیرۆ ئینسان بێژێ ئەم وەک مالکیات کن مالکی مێژا نیرۆ عەودە ناکەن. وكذلك قرر المالكية بيجن چه أنه يمنع تعدد الجمعة في مسجدين منع تكن جم مالكية جا خطبة لجامية بي أو أكثر يان بهتر دوالات كده في مصر واحد مصر يعني ولات ولك ولا تكون الجمعة إلا متحدة في البلد. جامي جيكي ناكن إلا ناكن إلا جيكي تني. فإن تعددت مالكي بيجي وإمام ابن عبد البر كتابة التمهيد دا بيجي وقت يقول جامي براتي چبون ميجا قشا ميجا يا يا سابق قبول دبي يا عول مشكريا بصحة جمعة الأقدم أو العتيق. بيجي جمعة جامية كفن قبول دبي. وهو المسجد الذي أقيمت فيه أول جمعة في البلد أو جامعة أو ميجا يكمين دوي ولات ليبيا. بلي. أمير صفحات صدو حفتي ونها الجم وهب الزحيري تشد بيجي. فقه إسلامي ده. أب حمود تمام دليلا. بيجن شي. قال المالكية روبلا دصد وحفتي وحشتادا جلدي دوادا إن تعدت الجمع في أجزاء متعددة من كل بلد أجر هر بارشي والله ولاتي إيرو جامي تشيبون جمعة لبون كما هو المشاهد في عصرنا وك إيرو عصر مدى زمان مدى جامي بربنا فجمعة الجامع العتيق الذي صليت فيه أول جمعة هي صحيحة. جامية كفن آفابويا جسمي جاوي خطبة قبولة عند المالكية. جمالكية يا. وعلى المصلين. De kerem kir vê ca evê ku bin teqlîda Malikîya dikin. Ve alel musellîn fil cewami'il uxra ewê ku di camiyê de camiyê dinê ji xeyrî camiya kevin ada'u zuhr gerek mêja nîvro bikin ewde. Belê gelê musulmana. وتصح الجمعات كلها الجم حنفيات بيجي جم تمامي جم حنفيات بيجي جمعتي هر جامية قبول دبي في المذهب الحنفي دفعا للحرج جبوي سقنتي چينا بي دفعا للحرج جم حنفية بيجي مي جوان جامية قشا قبول بي ويكره بلا خو بدي ويكره تحريما إقامة صلاة الظهر بعد الجمعة جماعة. بيجي مكروهة كراهة تحريم جمعة بيشتي خطبة بك جماعة. لكن انفرادي فتوى جم حنفية هيا ميجا نيفرو بظهر الأخير دكن بيشتي جمعة أيرية نب جماعتكن. بلي قال لي مسلمانة. أمي ورن قال لي إبراهيم مسلمان حاشا ابن عابدين. شد به ابن عابدين؟ ابن عابدين قال لي مسلمانة دبيجيتشي. يقول ابن عابدين ردا على البحري بيجي بل هو الاحتياط يعني احتواج يعني باشا واحتياطا يدك مروف نيرو بيشتي ميجا خطبه بكي. لأن جواز التعدد چونكو جائز كرنا تعدد جامية وإن كان أرجح ولو راجح به وقوين به وأقوى دليلا دليل وقوين به لكن فيه شبهة قوية. ابن عابدين بيجي شبهتك مزنتها. واختاره الطحاوي والتمرتاشي وصاحب المختار وجعله العتابي الأظهر قول ظاهر، وهو مذهب الشافعي والمشهور عن إمام مالك وأفري وإحدى الروايتين روايتك إمام أحمد كما ذكره المقدسي علماء حنبلية كتاب خدا نور الشمعة في صلاة إقامة صلاة الظهر بعد الجمعة. إمام السبكي الشافعيات بيجي إنه قول أكثر علماء بقول بهتري عالمايا إنه مروف ميجا نيرو بيشتي خطبة بكي ولا يحفظ صحابي كي نهاتي نقل كرن عن صحابي ولا تابعي تجويز المساجد وتعددها. بيجيش تابعية أو نص صحابية جائز كرنا تعددها جامعة دروجة خطبة دهايا بريق المسلمان. أمي ورن موسوعة فقهي ومي ورنا كتابة الأم يا إمام الشافعي. كتابة الأم يا إمام الشافعي ياقو مصدر جمع شافعية را جلد دوادا قال لي مسلمانة جبوي خاطري جو كس يك هن رابونات بيجي نينا قالوا ابي انسان بيجي نكن وحرامه الشافعي بهترزاني احمد بهترزاني مالك بهترزاني تمام دليلا. امام الشافعي بيجي بيجي ولا يجمع في مصر وان عظم بيجي جامي كده بيجي خطبه رجائين قال لك جامي انا كنت شقاز جا قد او در شقا ولات مظم به وكثر عامله ومساجده أجر جامية برجبن إلا في موضع المسجد أعظم. كذلك خطبة الجامية مظن به وإن كانت له مساجد عظام جامينا جوا كوي مظنها بن لم يجمع فيها خطبة ذناكن إلا في واحد إلا يكتني وأيها جمع فيها أولا جامية عول بيشي يا كمين قوتيد المشكرن فهي الجمعة جمعة جوا خطبة يا وايا. وإن جمع في أخر سواها دهنك الجامية دي ذجي إمام الشافعي كتابة الأمدة جلد دوا دروبلا حشتي بسيادة دوان جامية قدي ميجا خوكرنا لم يعتد الذين جمعوا بعد الجمعة باعتداء بجي يعني اعتبار نابي وكان عليهم واجب السرواء أن يعيدوا الظهر أربعة. واجب السرواء شافعي بيجي ميجا نيفرو عودبكن أبا أكيد بيجي إمام الشافعي رضي الله عنه بيت الشافعي رحمة الله عليه. وإن أشكل على الذين جمعوا أني بو إشكالي بو شبهات بو قمان نزان كي عول كريا أعادوا كلهم ظهرا أربعة بيشتي ميجا خطبة شافعي بيجي ويتمام ميجا نيفرو عودة بكين. قال لي مسلمانا أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي إمام ربيع علماء الشافعية نقل الشافعي كده بيجي شافعي قوتيا وإذا اتسعت البلد وكثرت عمارتها أو. Welat mezin bê avakirina wê mezin bê febuniyet fîha mesacidun kethîra camiyê mezin pê ava bûn we sîgarun û biçûk lem yucze indî Şafî dibêje cem min qebûl nabe en yuselliyel cumua cem qebûl nabe cumuê bikin îlla di camiyeke tenê de. We kezalike bijê werê jî îze iteselet bil beledil e'zem bijê eyn weke qiyas wê nagot wî welatî de gund pêve bin yan mehel pêve bin ya camî pêve bin gereke li wê camiya mezin bikin. Wextê ku nekin herkes camiya xwe bike Şafî dibêje gereke li ser wan cumuê ewde zuhur ewdê bike. Belê gelê Muslimana. Em têna kitêba El Mewsû'a El Fiqhîye El Kuweytîye di rûpe cildê 28 da 270 da dibêjin çi? Ve min şurûtî Es-sihhe, şurûtê, mercê saxlemiya cum'ê heta qebûl bê, en la teteedded el-cum'etu fî Misrin wahide mutleqa. Bijî gereke gelek camî xutbê nekin timamê xutbekî bikin. Ve hâzâ, ev gotin gotina kî ye? Gereke li camiyekê bikin. Mezhebul Îmamî Ehmed we Şafiî û meşhûr ji gotina Îmamî Malik û rîwayetek ji Îmamî Ehmed. Ve hâzâ eydan di Mewsû'a Fiqhî de mezhebul Henefîye we sehhehahu Îbnu Abidîn we zekera îxtiyarut Tehawî we Temertaşî we qalû. Ev nake rîwayeta wan nake ya innu li cem wan nake gereke mêja nîvro ewde bikin. Vêca gelî Muslimana Xwedî Teala Ezze we Cel me bixê ji wan însana heqîqetê belî dikin Û Xwedî Teala me nexê ji wan însana ku zellatê ulema dişopînin û me nexê ji wan însana ku fetwê din bê ilm û me nexê ji wan însana ku tişta ji ber xwe heram dikin. Xwedî Teala me bixê ji wan însana Quran û sunnetê dişopînin. Ez dua dikim Xweda Ezze we.